Mams, anaknya kenapa nih? 1 minggu ini lagi batuk pilek sih, Mams. Lagi batuk pilek ya? Aku ada solusi buat Mams. Jadi kalau anak yang batuk pilek itu, kalau dijemur pasti bakal sembuh. Oh iya, ini bagus tuh. Nanti aku coba deh, Ya Mams. percaya deh kataku, pasti sembuh anaknya. Makasih tipsnya ya, Mams. Sama. Farah, Nah, ya loh, nak, keponakanku lagi dijemur. dijemur. Kenapa dijemur? Iya, keponakanku lagi batuk pilek. Kata tetanggaku, jemur bayi waktu lagi batuk pilek dapat mencegah batuk pilek. Oh iya, memangnya bisa. Itulah, untuk pastinya kita dengar penjelasan ahlinya. Mitos yang berkembang di masyarakat apabila bayi mengalami batuk pilek sering dijemur di bawah matahari. Kita ketahui batuk pilek itu adalah suatu proses peradangan pada hidung dan tenggorokan, di mana akan menghasilkan mediator inflamasi seperti sitokin dan histamin. Nah, pada penjemuran sinar matahari, kita ketahui sinar matahari mengandung vitamin D. Vitamin D ini dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Di samping itu, vitamin D juga dapat mengurangi pelepasan mediator inflamasi seperti sitokin tadi. Juga kita ketahui vitamin D dapat mencegah dari peradangan di selaput lendir. Di samping itu, sinar matahari juga dapat mengencarkan lendir di dalam tenggorokan sehingga mengurangi reaksi batuk. Ya, sebaiknya waktu penjemuran bayi itu dilakukan sebelum jam 10 pagi atau setelah jam 4 sore, oleh karena memang sinar matahari tidak terlalu panas dan sinar ultravioletnya tidak terlalu keras. Sebaiknya pada penjemuran bayi memakai pakaian yang tipis, dan penjemuran juga jangan terlalu lama, sekitar 10 sampai 15 menit. Jadi memang fakta bahwa penjemuran bayi untuk mengenai batuk pilek adalah secara literatur memang terbukti secara ilmiah. Nah, jadi fakta bahwa menjemur bayi yang mengalami batuk pilek itu dapat mengurangi gejala pada bayi, karena sinar matahari ini dapat mengurangi lendir yang disebabkan oleh alergi ataupun infeksi saluran pernapasan. Di dalam sinar matahari juga mengandung dari vitamin D sehingga dapat mencegah pelepasan dari sitokin inflamasi yang mana akan mencegah dari peradangan yang berlanjut. Tetapi perlu diingat bahwa menjemur bayi itu sebaiknya di bawah jam 10 pagi atau di atas jam 4 sore karena tidak terlalu terik. Menjemur bayi juga jangan terlalu lama, sekitar 10 sampai 15 menit saja ya. Kemudian juga harus dipantau oleh orang tua